Saluton al ĉio, jen ni vodie video kaj hodiaŭ mi volas paroli pri tre nova aŭ malnova, depende de via vidpunkto, lingvo kiun mi ĵus malkovris. Do ĉi tiu filmo temas pri la praeŭropa lingvo, sed ne pri teoriaj lingvoj kiuj ekzistis, sed pri rekonstruita lingvo kiun oni kreis por la videoludo Far Cry. Far Cry estas aventura videoludo kiun programis kaj eldonis Ubisoft. Ĝi debutis ĉe la PlayStation 4 kaj Xbox One la 23 de februaro 2016. Ĝi estas la unua verko en la Far Cry serio de videoludoj, kiu okazas dum la ŝtonepoko. La rakonto temas pri Taka, kiu komence estas senarma ĉasisto kaj tiam fariĝis ĉefulo de sia tribo. Ĉio okazas antaŭ 10.000 jaroj en la fikcia lando de Oros. Kaj jen tio kio pleje interesas min. La ĉefverkisto Kevin Short diris ke la unua plano por Far Cry Primal estas paroligi la dialogon per la angla, sed aktiva testado pruvis al la dezajnistoj ke la angla simple ne taŭgas por la enluda etoso. La skipo tiam ekkontaktis lingvistojn el Universitato de Kentukio, fakuloj pri la praeŭropa lingvo. La lingvistoj kaj geedzoj Brenna Reinhardt-Byrd kaj Andrew Miles-Byrd tuj kaj ekscite komencis prilabori la novan lingvon. Ili kreis tri lingvojn por la videoludo: Wenja, Udam kaj Izila. Ĉiuj baziĝas sur la praeŭropa lingvo aŭ almenaŭ similas al tio kion lingvistoj supozas pri ĝi. Ili volas krei novan lingvon, kiu estas ekvilibro inter la aŭtentika praeŭropa lingvo kaj samtempe artefarita rekonstruaĵo. Entute ili kreis gramatikon kaj 40.000 vortojn por tri lingvoj. Wenja kaj Udam estas gramatike kaj leksike similaj, tamen diferencas laŭ prononco. Izila, la lingvo de la fajro adorantoj, estas gramatike pli kompleksa ol aliaj du, por intence indiki la pli evoluintan staton de tiu tribo. La tri lingvoj uzas radikojn el la etimologia vortado de la hind-eŭropa lingvaro. Sed kiam taŭgaj radikoj ne troviĝas, la solvo estis unu preni ilin el la latina, greka, helena, sanskrita kaj hitita lingvoj, aŭ du krei ilin. Post nun mi nur parolos pri Wenja. Ĉiuj vokaloj en Wenja similas al Esperanto, krom en ĉi tiuj okazoj: A kaj Y havas la sonon I el belaj. A kaj duobla V havas la sonon de la vorto al. La konsonantoj estas malpli similaj. Jen la malsimilaj: duobla V egalas al la angla duobla V, W. Simile al la Esperanto vorteto al, sen la a sono. La literoj C kaj H egalas al ĉ, ĉ. La literoj J egalas al ĝ, ĝ. La literoj S kaj H egalas al ŝ, ŝ. La Y egalas al J, J. La literoj K kaj duobla V egalas al Q, Q. La literoj G kaj duobla V egalas al G, G. La akcento kutimas fali sur ĉiu dua silabo, sed ne ĉiam. Jen kelkaj ekzemploj: Dacham, Kuŝla, Maga, Hajra, Hisu, Izila. Kaj jen la pronomoj: mi estas mu, vi estas ta, sed ŝi, li kaj ĝi ne havas pronomon. Tiu estas sa, ni estas mas, vi ĉiuj estas tan, ili estas sai. Wenja estas subjekto, verbo, objekto, tamen prepozicioj kutimas fali post la pronomoj kaj substantivoj, al kiuj ili apartenas, simile al la ĉina, kaj funkcias kiel duonafiksoj. Kaj nun kelkaj frazoj en Wenja. Eliru nokte kaj kalkulu la stelojn. Jen kiom de jaroj mi atendos vin. U kuspa ŝala ĝaŭpur kualaĝa jaĉa watas taĉam ti manam. Mi ne koketas vin, mi simple pli afablas al pli belaj ol kutime homoj. Naliĝam, muar kaŝkaŝian, samkwaj kalakala. Kaj tio estas ĉio. Se vi volas scii pli pri ĉi tiu kreita lingvo por Far Cry, estas kelkaj ligiloj en la priskribo sube. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi batos vin per mia batilo.
Kai, kiel ciam, mi volas dangi miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.